Tenir a et prezan zordi pou le National Crisis Committee, pou nou pas an revi lasitiasion, parski nou ena enn siklonn Freddy, enn siklonn ki extrememan for, ki enn menas direk pou e Rodrig, e Moris, e biensir Sin Brandon. Alor, nou pas an revi, hein, tou bann mezir ki pe pran, tou bann dispozision ki'nn pran par rapor a sirtou Rodrig, parski nou deza an klas 3. E laba, le Rodrigues Emergency Operation Command, li pe swiv lasitiasion de pre, inn fini donn bann konsign neseser, e donk mo lans enn lapel, hein, a tou nou bann ser e frer rodrige, pou ki zot pran tou bann prekosion, zot swiv bann konsign ki'nn donn zot, zot res alabri, e bann laranzman inn fer pou bann evacuee centres laba osi. Donk, mo konfian ki, donk, bann Rodrige pou swiv sa bann konsign la. A Sin Brandon, ena 30 personn, parmi sertin ofisie de la meteo, Coast Guard e anplwaye de Raphaël Fishing, ki zot tou finn evakie ver Raphaël Island pou zot sekirite. Be, an se ki konsern Moris, nou deza an klas 2 e lastasion de meteo de Vacoas pe touzour swiv levolision de lasitiasion. E si Freddy mintenir so trazektwar aktiel e so lintansite, li enn danze reel pou Moris. Alor, sa siklonn la, li klase kom enn siklonn tre intans e li ena bann rafal de lord de 310 kilomet er pre ek so sant, ek bann previzion aktiel, li pou kapav pas a anviron apepre 140 kilomet o nor, nordwes de Moris. Au vu de lasitiasion, nou finn pran ladesizion pou pas an alert de siklonn de klas 3 a Moris tre to demin matin. Kouma nou'nn diskite o nivo di Crisis Committee, nou finn fer lepwin avek tou bann servis esansiel e dirzans pou ki nou veye a se ki tou bann dispozision finn pran. E mo bizin dir, tou sa bann servis la finn mobilize pou ki zot kapav intervenir dan kat kwin nou pei, kan bizin. Nou finn osi fer lepwin konsernan tou bann evacuees centre atraver lil. E nou bizin pa pran lasitiasion alalezer, parski letan kapav sanze drastikman dan bien tigit letan. Mo lans enn lapel a lapopilasion ki nou pa fer linpridans. Nou bizin evit sirtou bann sorti an mer, parski lamer pou vinn bien, bien move. Bann larivier, depandan, biensir, ki kantite lapli pou ena, me nou pe prevwar ki sa siklonn la avek so bann bann niazez ki ena. Donk, evit al pre kot bann larivier, evit al fer bann randone, e nou pa met noumem a risk, e nou bizin res vizilan, parski ena bann risk ki kot bann zarb kapav tonbe, e osi fer atansion sirtou a bann kab elektrik ki, si zame inn kase. Donk, li inportan ki nou tou, nou pran nou bann prekosion e ki nou asire ki noumem, nou fami, nou res an sekirite. E nou bizin fini terminn nou bann prekosion ki bizin pran le pli to posib e pran bann mezir de prekosion deke posib, hein, pa atann dernie ler. E par laswit, nou met noumem alabri e mo konsey, se ki nou res alamezon, nou res an tout sekirite. Donk, res pridan e vizilan, e anou fer prev de responsabilite, e sirtou, anou res alekout de bann informasion ofisiel par rapor a levolision de sa siklonn la.